Hande Doğandemir sosyal medya hesabından kendi kurduğu markayı tanıtmak için çektiği makyaj videosunu yayınladı. Doğandemir'in yayınladığı videoya bir takipçisi, oynadığı tüm diziler final yapınca çareyi influencer olmakta bulmuş ama gel görün ki onu bile becerememiş. Bir nemlendirici sür suratına. Tüm tuşlara aynı anda basıyorsun, yorumunu yaptı. Doğandemir, ise yanıt olarak şu ifadeleri kullandı. Oyunculuğa devam, tiyatro oyunuma ve sinema filmlerime beklerim. Influencer olmayı aşağılaman bir kenara, bir kadın girişimci olarak kurduğum marka ile bir video çektim. Birilerine çalışarak üreterek ilham vermek çok kıymetli. Sen ne iş yapıyorsun ablacım, önce terbiyeli olacaksın.